Ne istiyorsun annem? Bir dakika. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Evet, gördüğünüz üzere ben işten geldim. Gelirken de yarın için çocuklara şöyle krason aldım. Okula çantalarını koymak için. Bunları hemen böyle koyayım. Maskem. Ondan sonra bir tane kırmızı Meksika fasulyesi. Bir tane mısır. Bir adet yoğurt. Ondan sonra bir adet tornişon kurşu sandviç şeklinde. Bir adet fırkas şöyle. Bir adet taze soğan. Mete kakao. Ve başka da bir şey yok. Şimdi bunları neden aldım? Çünkü ben bugün makarna salatası yapayım diyorum. O yüzden aldım. Şimdi geldiğim gibi de oturdum kaldım. O yüzden şimdi ilk önce üzerimi bir değiştireyim. Ondan sonra makarnamızı koyalım. Haşlansın. Bunları hazırlayalım. Yanına da ne yapayım diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Ne yapabilirim yanına? Makarna salatası yapacağım. Yani akşam öyle bir yağmur yağdı ki anlatamam size. Hatta Zehra görüntüyü çekmiş. Size buraya hemen ekleyeceğim. Bayağı şiddetli yağdı. Yani öyle böyle değil. Hava yani yere çöken bütün sıcak böyle yukarı çıktı. Ve daha da bunaltıcı oldu. Ama biraz da olsa serinledi. Öyle söyleyeyim. Neyse ama bugün yine sıcak. Yani hiçbir şey değişmedi. Bugün yine sıcak. O yüzden yapacak bir şey yok. Mete'yi aldım. Birazdan olsam da gelir. İlk öncelikle şu makinamı çalıştırayım diye düşünüyorum. Çünkü dün çalıştırmayı unuttum. Şimdi burada ne olmuş? Evet. Bu arada eve geldim. Burada Tuana Reisen var. Hemen burada Hyaşing'de bize yakın havaalanı. Oraya telefon açtım. Türkiye vize için nasıl almam gerekiyor diye. Çünkü normalde reisebürolar veriyordu ama şu anda biraz değişmiş zannedersem sistem. Eğer ki reisebürolardan ya da buralardan bir yerlerden alamazsak, çünkü Salzburg'a gitmem lazım. Salzburg konsolosluğuna gitmem gerekiyor. Oradan almamız lazım Türkiye için vize. Ya da en kötü durumda Türkiye'de, yani Türkiye gümrük kapısında alacağız vize. Bilmiyorum. Duruma bakacağız. Burada 50 euroymuş sanırım. Türkiye'de de 810 TL'ymiş dedi Mert. Bilmiyorum. Az önce internete baktım. 758 küsür TL yazıyor 2021 ama bilmiyorum. Yani en kötü ihtimalle Türkiye'deki gümrükten alacağız. Buradan şey yapamazsak. Onun dışında böyle kimseye ulaşamadım. Yani ulaştım ama o da maalesef ki dedi ben bir sorayım. Yani onlardan uçak bileti alıp uçanlara otomatik veriyorlar vizeyi. Ama yoldan gidenlere şu anda vermiyorlarmış o şekilde. Dediğim gibi sistem değişmiş. O yüzden dedi ben de bilmiyorum şu an ama dedi ben bir soruşturup 15 dakika sonra sana söyleyebilirim dedi. Bilmiyorum bakalım oradan ne haber gelecek. İnşallah internet üzeri buldum yapabileceğiniz bir yer ama çok karma karışık. Onu yalnız başıma yapamam. Büyük bir ihtimal Özgür'le birlikte yapmam gerekecek. Yani durum böyle. Yani şimdi dediğim gibi ilk öncelikle şu makineyi bir çalıştırayım. Bu arada bunlardan bir daha da almayacağım. Bir tanesi patlamış, her yere de bulaşmış ve birbirlerine yapışıyorlar bu şekilde. Hani bir kere ilk şey yaptığımda bunlardan alacağım, öbürlerden almayacağım demiştim ama yine ne varsa eskilerde var. Şimdi evet, bu arada bunları da hemen dolaba koyalım. Bunlar da aradan çıksın. Ondan sonra makineyi çalıştırmam gerekiyor. Bu arada buzdolabımız gerçekten boşaldı. Buzdolabında hiçbir şey kalmadı. Ama alışveriş yapmayacağım. Böyle günlük alacağım ama alışveriş yapmayacağım. O yüzden şimdi böyle. Evet arkadaşlar, ben ortalığımı az buçuk toparladım. Çamaşır astım. Şimdi tekrar çamaşır attım. Onlar yıkanıyor. Yatakları falan zaten sabahleyin toplamıştım. Üzerimi değiştirdim. Rahatladım.
Şimdi az önce de demiştim ya size, işte Türkiye'ye giriş için vize gerekiyor. Normalde Avusturya istiyordu vize, öyle söyleyeyim size. Ama yeni kanuna göre Avusturya artık vizeden muafmış. Reisebürodaki abi tekrar ben aradım tekrar. Ondan sonra dedim abi bir şey öğrenebildin mi? Dedi kardeşim böyle böyle Avusturya vatandaşlarına vize gerekmiyor diye. Sen ne vatandaşsın da vize almak istiyorsun dedi. Dedim ben Avusturya vatandaşıyım ama benim bildiğim alınıyordu dedim. Evet dedi alınıyordu dedi ama dedi kalkmış dedi. Ve bayağı birkaç yeri aramış, hani biz vermiyoruz vize falan filan diye söylemişler hatta. Neyse ben emin olamadım tabii ki. Konsolosluğu aradım. Konsoloslukta da oradaki kızla konuştum. Dedim böyle böyle ben Avusturya vatandaşıyım. Türkiye'ye gideceğim. Bana Türkiye'ye girmek için vize gerekiyor mu dedim. Kendisi de hayır dedi. Yeni kanuna göre Avusturya artık vizeden muaf dedi. 90 gün boyunca. Ama 90 günü geçerseniz tabii ki de Türkiye'den vize çıkartmanız gerekiyor. Ama onun dışında vizeye ihtiyacımız yokmuş artık. Ve bunu duyunca ben gerçekten çok sevindim. Neden diyeceksiniz? Çünkü Özgür biliyorsunuz ki çalışıyor ve devamlı izin alamıyor. Ve bir de bu vize için Salzburg'a yani başkonsolosluğa gitmemiz gerekseydi gerçekten büyük bir sıkıntı olabilirdi. Çok şükür bu durum da halloldu ve ben çok mutluyum. Hemen Zehra'ya telefon açtım zaten, dedim Zehra böyle böyle vize almamıza gerek yokmuş diye. Çünkü onlar da aynısını düşünüyordu. Acaba buradan mı alalım, gümrükten mi alalım, ne yapsak ne etsek diye. Artık almamıza gerek kalmadı. Ondan sonra kıza sordum. Hatta hazır yakalamışken dedim Türkiye'ye girişte şimdi hani testler hariç ne gerekiyor? Yani ben onca yolu geleceğim. Eksik evrak vesaire olmasın diye. İşte dedi bildiğiniz üzere dedi antigen test ya da PCR testi mutlaka elinizde olması gerekiyor dedi. Onun dışında dedi seyahat formunu kesinlikle doldurmanız gerekiyor dedi. Çünkü orada size özel bir HES kodu veriliyormuş. O HES kodu dolayısıyla da hani Türkiye'de işte güvenli bir şekilde Covid'den uzak, güvenli bir şekilde, onun söylemesiyle söyleyeyim, rahatça dolaşabilmeniz için mutlaka seyahat formuna ihtiyacınız var dedi. Onu da internetten Türkiye seyahat formu diye yazarsanız kesinlikle çıkacaktır dedi. Bir tek önemli olan dedi o dedi hani normal evraklarınız dışında, işte pasaportunuz, arabanın evrakları falan dışında bir tek önemli olan o dedi. Onun dışında dedi hiç başka bir şeye ihtiyacınız yok, vizeye falan gerek yok, kafanız rahat olsun dedi. Ondan sonra ama ben pipirikli %100 emin olmak için bir de internette yazdım. Türkiye hangi ülkelerden vize istiyor diye. Ondan sonra işte bazı ülkeler çıktı. Orada işte yazıyor. Çoğu ülkeler çıktı yani. Orada yazıyor işte gerek var gerek yok 90 gün muaf falan filan diye. Ve Avusturya, Almanya gibi ülkeler turist vizesi yani Türkiye'ye girişte vizeye ihtiyaçları olmadığını okudum. Ve %100 artık eminim gerek yok. Çünkü onca yol gideceksiniz. Tabii ki de gümrükte de alabilirsiniz ama o anda tabii ki de TL olarak yanınızda o para yok. İşte orada ondan sonra o çocuklarla birlikte zaten arabada bir dünya yol gideceksiniz. Çocuklar bunu olacak ister istemez. Ve bir de o sıcakta o işlemleri beklemek hiç hoş olmayabilirdi. O yüzden %100 emin olmak için iyice araştırdım. Konsolosluğa kadar dediğim gibi telefon açtım. Ve sağ olsunlar onlar da bilgi verdi. Gerek olmadığını söyledi. İçim rahat yani şu anda. Bu arada telefonum çalıyor. Bakalım kim arıyor. Oğuzhan. Efendim. Oğuzhan bir eve gel. Hadi. Daha eve gelmeden dışarı çıkabilir miyim? Allah'ım yarabbim. Neyse şimdi durum bundan ibaret yani. Bunu da halletmiş olduk. Şimdi ben hemen makarna suyumu koyayım. O olsun. Tezgah falan silmedim daha. Annem onu bırakır mısın? O bana lazım. O bana lazım paşam. Ben de kıvıyorum. Evet ama o bana lazım. Ben de oldum.
Böyle yani. Vallahi nasıl alacağız, nasıl yapacağız bilmem ne falan derken o da çıktı aradan. Şimdi geri kalan sadece şu seyahat formu. Onu da hallettik mi? Bütün evraklarımız tamam. Yani zaten evrağa gerek yok, arabanın evrakları. Yani Türkiye açık olması yeşil kartın. Ondan sonra pasaportlarımız zaten hazır. Yani değil mi annem? Türkiye'ye gideceğiz mi? Ne? Türkiye'ye gideceğiz mi anneanneye? Anneanneye. Evet, ben gideceğim. Ne zaman gideceğiz? Ben. Sen gideceksin. Biz de gelelim mi? Sen mi? Hı. Dersen. Sen de dersen. Evet, ben de geleceğim. Hep beraber gideceğiz, tamam? Yakında sanıyorlar ama değil maalesef. Anne. Efendim. Ben isim atacağım. Tamam. Neyse, makarnamızı da koyduk. Şimdi şu tezgahı bir sileyim. Ondan sonra malzemelerimi yavaş yavaş hazırlayayım. Mayonezim var, şeyim var. Eksik malzemem var mı diye düşünüyorum. Şu anda yok. Ama şeyin yanına, makarna salatasının yanına ne yapsam diye düşünüyorum. Aslında bir şeye gerek yok da. Ama bir parça makarna çocuklara normal ayırırım. Çünkü Metehan pek yemiyor makarna salatasını. Oğuzhan yiyor da Metehan yemiyor. O yüzden şimdi şurayı bir güzelce sileyim. Ya eve gelen ıslak geliyor ya. Havuz gitti. Havuz mu gitmiş? Ben şimdi ben ne diyeceğim 15-20 dakika sonra gideceğim gene. Ne yapıyor böyle? Ne yapmış abin öyle? O sen de evde diktirmişsin. Islatmış her yerini. Evet. Ha. Hava sıcak. Ay ben yapamıyorum. Ne? Ben de yapamıyorum. Ne yapacaksın sen? Bu. O pis ama. Ama ben de. Hayır. Ben elini yıkıyorum. Yok, kumanda bakın. Al. Gel. Yıka bakalım. Yok. Aa bak. Islatma her yeri ama. Ama Ha. Tamam yeter, kapat hadi. dur. Bir tane daha anlatıyorum. Tamam.
Uyuyor Poyraz. Hasta olmuş Poyraz. Ben hasta olmadım. Maske mi taktın? Evet, ben de. He. Çirkin. Surprise. Surprise. Ne oldu? Kim ne dedi? Bir şey mi dediler bana? Birisi bana bakışsın diye sana. Böyle yarım al ya. Dur sen sesli oldun mu? Hı? Dur. Bakalım. Hı. Olmadı. Bu oldu. Bakalım nasıl oldu? Ben ona verdim. Tamam. Okula Koy hadi. kurtar.
Hallo. Es ist einfach meine Eltern und der befreundet haben. Warum filmst du? Evet arkadaşlar, Oğuzhan dükkana girdik. Bu arada ben alışveriş yapmayacağım dedim ama mecburen yeni alışverişe çıktık. Çünkü tuvalet kağıdı vesaire kalmadı. Birkaç abur cubur aldım çocuklara. Gerçekten abur cubur bile yok evde. O yüzden çıktık. Ha? Ne? Neden demedin mi sen? Kaç alışveriş yaptık, içecek aldık. Fazla bir şey almadık yani. Yine. Ama cips falan aldım çocuklara. Çünkü aranıyorlar. Onun dışında Oğuzhan markete gireli elinde telefon, baktım vlog çekmeye çalışıyor. Aç bir an önce eve gidelim diyorum ben. Değil mi Zeynep? Gidiyoruz zaten, hazır makarna salatası Gitmiyor. yaptım. Senin şu anda lafı getirmeye çalıştığın yer bambaşka. Orada Audi A8 gördü. Ay ne güzelmiş, ay şöyleymiş, ay böyleymiş. Git öpücük ver al. Kabul etmiyordur. O zamansa. Param yok. Bu arada Özgür bugün Steyer'da bir takipçimizle karşılaşmış. Gerçi yabancı da değilmiş ama ben kendisini tanımıyorum. O beni izliyormuş. Sadece eşini tanıyorum. O da bizle eskiden aynı iş yerinde çalışıyordu. Buradan kendisine çok selam olsun. Çok selam yollamış. Selamını Ben aldım. söylemedim. Sormadım, onu söylemedim. Yani selamını aldım. Çok teşekkür ederim. Severek izliyormuş bizi. Özgür'ü görmüş. Durdurmuş. Yani öyle. Vallahi sağ olun Evet, yani Zeynep'i sizin. menajeri olarak herkes bana... Ama hep de Özgür mü denk gelir takipçilerimle yani. Benim konuşmam gerekiyor. Ben senin menajerim. Neyse şimdi eve geldik sayılır. Şimdi alışverişleri çekerim size. Ondan sonra da zaten videoyu kapatırım. Çünkü yüklemek istiyorum. Önce yemek akşama. yiyelim, sonra alışveriş çek. Önce yemek yiyelim, sonra alışverişi çek. Bu video geç gelir o zaman. Karpuz güzelmiş, güzel koktu. Özgür, ünlüler bu kadar kamera altında değil. Übrigens, meine Mama hat auch einen YouTube-Kanal. Als du. Hı. Ay ay. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şimdi Özgür kavun karpuz kesiyor. Ben de hemen size hızlı bir şekilde göstereyim. Çünkü zaten fazla bir şey almadık. Şöyle bir tane küfnole aldık. Çünkü bitmişti. Bir de tuvalet kağıdı aldım. O yüzden Karpuzu tutmayacağım abi. ha? Karpuz yiyin bak, bol bol, hava sıcak. Yani bol bol tüketin bu karpuz, kavunu yiyin. Karpuz kavun aldık. Ondan sonra şöyle bunlar aksiyondaydı. 2 adet cips aldım. Mis Allah. Kendime Vanilya vanilya. kola. Evet, bu arada arkamdan Oğuzhan da yani bir tane Ice tea aldı Oğuzhan. Und übrigens, das ist kein Werbung oder so. Das schmeckt. Übrigens, das ist kein Werbung oder so. Onu da söylüyor. Ya Rabbim Allah'ım. Bir tane Ich muz. glaube, das ist auch Werbung. Bir tane kendime şöyle şu pudinglerden aldım. Bunlar az kalorili. Geçen de söyledim size. Bir tane şu pudingden almışlar. Bir tane içecek almışlar. Ondan sonra 2 adet tekrar şöyle. Bunlar da indirimdeydi. Aradıkları zaman bulsunlar diye aldım sadece yani. Bir tane bulaşık tableti aldım. Ondan sonra bir tane kendime bunların kahvelisi çıkmış. O yüzden bir tane de kahveli aldım. Bir tane yara bandı aldım. Metehan istedi. Ondan sonra 2 adet salatalık. Özgür kendine çikolatalı puding aldı. Oğuzhan kendine puding almadı. Yani bir tane kola, bir tane daha vanilyalı. Bu arada kamerayı kapattım. Bir adet ekmek. Bir tane enerji içeceği. Ve bir adet de patates. Dışarıda patatesim vardı. Ama sıcak güneş vurmuş üzerine.
Bütün patatesler bozulmuş. O yüzden onları alıp atmam gerekiyor. Çünkü gerçekten kokusunu duydum bugün. Dedim eyvah. Ama yapacak bir şey yok. Evet, bir de şöyle altılı bir tane su aldık. Şimdi bunları hızlı bir şekilde yerine yerleştireceğim. Böyle yani eve gelirken zaten biliyorsunuz makarna salatasını yapmak için almıştım. Sadece birkaç bir şey, yani yine birkaç bir şey aldık, eve geldik. Salatalık falan yoktu. Onları aldık. Yani böyle. Şimdi yerleştirelim. Al. Nein, ich wollte auch den Einkaufszentrum, deswegen. Al göster. Burada olanları göster. Ich glaube, ich statt man was im so. Yani bir şeyi 2 kere çekeceğiz artık. Ha? Özgür'ün dünya umurunda değil şu anda. Tatlı mı? Ya kendi yedi ben almaya kalktım. Ben yemedim ki. Sadece yok. İşte Allah'ın sopası. Gözün kaldı. Gözün kalacak. Soğuk değil. Yenmez, soğuk değil. Gözün kaldı. Soğuk değil. Buzda atmış. Değil mi? Şükür olsun o. Şükür olsan olmaz. Einmal hinstellen. Einmal dahin. Hadi yiyelim. Ben hazırım. Bir balkona çıkarsaydın ya. Video çekeceğim diye yapıyorum. Hadi ama bak kaldıracağım. Ganz Familie YouTuber. Sana da kanal çalsam. Canım bir eksik. So, Leute, wir sind zu, ja, wir sind zu Hause und wir haben, mein Mann hat mal so Joghurt gekauft und mein Papa hat zweimal so Pudel gekauft. So schlecht. Und danke Mama. Und mein Bruder hat Kakao gekauft. Einmal Brot, einmal Joghurt, einmal Patates aus meinem Bruder. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Umuyorum ki videomuzu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Ben şimdi bu videoyu inşallah hemen montajlayıp yüklemeye bırakacağım. Ondan sonra da siz de izlersiniz diye umut ediyorum. Kendinize iyi bakın, cici bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.